the responsibility debate. Today's motion is individual actions don't matter in fighting climate change. On my left, we have our realists who believe that individual actions don't really make a difference. And on my right, we have our optimists who believe that every small action counts. Let's begin. I once tried saving the planet. I said no to plastic straws for a week, but the ocean still looked like a bubble bath gone wrong. SDG 13 talks about big climate action. Industry, governments, and country working together. Me skipping one straw won't stop ice caps from melting. That's why I think we just don't need tiny ones. We need the big ones. Hey, Ayman, that's like saying one drop of water doesn't matter, but every drop fills the ocean. SDG 13 says we all must take action. Even small things like turning off lights, using less plastics can help. When everyone does a little, it adds up to a lot. Nice start. A small act can make a big wave. Let's keep going. I recycle one bottle and my neighbor threw out an old garbage bag. So, what's the point? Huge factories and companies cause most of the pollutions. SDG 13 is about global action. Unless they change, my one bottle doesn't help much. But Tarun, every little action counts. SDG 13 says climate change is everyone's responsibility, not just the government's. When one family starts composting or planting trees, others will follow. And who knows, maybe your neighbor might start recycling too if you share some cookies. Cookies and climate action, a sweet idea. Let's move on. Even if I plant a tree, forests are still disappearing fast. One student can't stop deforestation or fix the weather. We need laws and teamwork between countries. That's why SDG 13 really calls for. True, Karthi, but that one tree you plant does matter. It gives shade, fresh air, and hope, and it inspires others to plant too. When millions of people take small steps, big changes happen. That's what SDG 13 is all about. Small actions for big impact. I once tried turning off the AC, but my brother left the fan on. My effort was wasted. That's why I think we need stronger rules to make sure that everyone does their part. Not wasted, Ayman. Every time you save electricity, you save energy. SDG 13 says climate action starts at home, one switch at a time. Still, one student can't stop floods or melting glaciers. We need leaders, scientists, and huge projects for that. But those big projects start when people care. When students like us take small steps, it pushes everyone, even leaders, to act faster. Okay. Maybe small actions do help a little. Exactly. Small actions joined together create a big change. That's the spirit of SDG 13. The earth needs you. Thank you, everyone. That was a wonderful exchange of ideas. Today's debate shows us that real climate action needs both powerful policies and individual responsibility. Governments and industries must lead, but each of us has a part to play as well. SDG 13, climate action, shows us that protecting our planet starts with small daily choices, like switching off the lights, saying no to plastic, walking instead of driving short distances, and planting trees, as well as teaching others to care. So whether you're an optimist or a realist, remember this: the earth doesn't need superheroes, it needs responsible people. So let's make "the earth needs you" not just a slogan, but a promise to live by. The earth needs us. Let's act now. The ocean's crying, can you hear? Waves are whispering, keep us clear. Bottles floating, fish can't breathe. It's time for us to roll up our sleeves. Keep the sea plastic free, for you, for me, for all to see. One small step, that's all we need, to let the ocean live and breathe. Turtles choking, whales in pain, plastic falling like deadly rain. What we throw comes back to shore. Let's not pollute our home anymore. Keep the sea plastic free, for you, for me, for all to see. One small step, that's all we need, to let the ocean live and breathe. Turtles choking, whales in pain, plastic falling like deadly rain. What we throw comes back to shore.
One small step, that's all we need to let the ocean live and breathe. Keep the sea plastic free, for you, for me, for all to see. One small step, that's all we need to let the ocean live and breathe. Say no to straws, bags, and waste. Clean up drives, don't let it wait. Refuse, reduce, reuse today, and we'll make blue skies here to stay. Keep the sea plastic free. It starts with you, it starts with me. Together strong we'll change the tide and keep our ocean pure with pride. The sea's silent plea. I was once clear, so wide, so blue. Home to dolphins, turtles too. Now rappers float where pearls should gleam. My waters darken, I can't dream. Each bottle tossed, each plastic straw is cutting deep, a painful claw. The waves now whisper, please agree, keep the sea plastic free. So let's promise now from you to me, we'll keep our ocean plastic free. உயிர் வழி நான் உயிர்களை வளர்ப்பேன் நான் உடலற்றவன் நான் உலகம் முழுவதும் சுழல்வேன் நான் கால்களற்றவன் ஆனால் காலங்கள் கடந்தவன் நான் காற்று நான் காலதர் வழி வந்துன் காதோடு பேசி கவலைகள் அகற்றுவேன் நான் தென்றலும் நானே புயலும் நானே தீண்டி தீண்டி இன்பம் தரும் தேன் காற்று நானே விண்ணின் துளி நான் மண்ணில் உயிர் விதைத்தவன் நான் உலகில் பெரிதும் நானே ஏன் உன் உடலில் பெரிதும் நானே நான் இசையோடு நடை பழகுவேன் என்னால் உயிர் வளரும் வைரத்துளியாய் விண்ணின்று வீழ்வதும் நானே மழையாய் வந்துனக்கு விடுமுறை தரும் வள்ளல் நானே தண்ணீர் நான் தாகம் தீர்க்கும் தண்ணீர் நானே கனல் நான் கதிரவனின் ஒளி நான் கண்களின் பயன் என்னால் இவ்வுலகில் வாழும் உயிரினங்களை வளர்ப்பேன் நான் தவறி மோதும் உயிரினங்களை எரிப்பேன் நான் ஆற்றல் உடையவன் நான் அனைத்தும் இயங்கும் என்னால் இதமாய் பதமாய் சூடாய் சுகமாய் சுழன்று திரிவேன் நான் தான் நெருப்பு. பெரும் வெடிப்பில் பிறந்த அண்டத்தின் சிறுபிள்ளை நான் உயிர்களை தாங்கும் தாய்மை நான் உடல் வளர்க்கும் ஆளுமை நான் கருப்பாய் சிவப்பாய் வெண்மையாய் வண்ணங்கள் பல கொண்டு விதைக்கும் அனைத்தையும் விண்ணோக்கி விளைவிப்பவன் நானே வளம் தரும் நிலம் நான் கணந்தோறும் உன்னை தாங்குபவன் நான் மாநிலம் நான் மண் தொகுதி நான் நிமிர்ந்து பார்த்தால் நித்தம் தெரியவன் நான் நிறமற்றவன் நான் ஆனால் நீல நிறத்தில் நீளமாய் விருந்திருப்பேன் நான் ஆகாய நான் அகிலம் தாங்குவேன் நான் அத்தனையும் சுழல்வது என்னாலே அத்தனையும் தாங்குகின்றன் என்னாலே மேகங்கள் பருவம் என் மேலே மென்மை கொண்டு திகழ்வன் பண்போடே விண்மீன் சுழற்றும் விண்ணகம் நானே மண்ணூர் சுழற்றும் வலிமை என்னதே ஐம்பூதங்கள் நீங்கள் ஆழ வந்தீர் உலகில் உம்மை வரையும் கலந்து அழிக்க வந்தேன் நான் அசைக்க முடியா சக்தியோ நீங்கள் வீழ்த்த வந்தேன் நான் விந்தை மனிதன் சந்தை தந்த வியப்பிற்குரிய அசுரன் நான் உதவிகள் பலவும் செய்து உதவும் மனிதன் உள்ளம் கொண்டு உம்மை வருள்ளும் கலந்து பரவி உம்மை அழிக்க பிறந்தவன் நான் அழிவே இல்லா ஆற்றல் நான் அழிவே இல்லா ஆற்றல் நான் நெகிழி நான் நெகிழி நான் மனிதா மனிதா மண்ணின் மகவே மனிதா உனது தாய் என்றோ நான் உன்னை என்னுள் சுமந்து பஞ்சமின்றி வளர்த்து பிறவி செழிக்க வைத்தேன் 5 பூதங்கள் கொண்ட உன் ஐம்புலங்களை செயல்பட செய்தேன் என்னை காக்க முனைவாயா அழிவை தடுக்க வாராயோ துரத்தி அனுப்பு இவ்வரக்கனை நெகிழின்றி இருந்தோமே பல காலம் நீயும் அதனை மறந்தாயா மண்ணில் தங்கம் கண்டோமே வாழ்வில் வைரம் கண்டோமே நீயும் அதனை மறந்தாயா சுகமான நாட்களவை சுமையற்ற நாட்களவை எல்லாம் போனதே இருந்தனாலே இருந்ததோ உயிர்கள் நெகிழினாலே இன்னும் ஏன் கொண்டாய் தயக்கம் புறப்பட்டு வா புத்துலகம் காணவா நீக்கி போடு நெகிழிதை விலக்கி தள்ளு நெகிழிதை நெகிழில்லாத உலகம் காண நிலையாய் போராட வா மனிதா வாருங்கள் மாணவர்களே எனது அருமை கண்மணிகளே வாருங்கள் புனித பிட்ரோ பள்ளி மாணவராகிய நாங்கள் நெகிழியை தவிர்ப்போம் என்று உறுதி கூறுகிறோம் நெகிழி குப்பைகளை தவிர்ப்போம் என்று உறுதி கூறுகிறோம் நன்றி வணக்கம். Millions of creatures, cool, calm, wild and free. But do you know something? Lately I have been
Choking on something humans call plastic. Ha ha ha. We are the plastic bags, light, colorful and free. We travel all around the world. Humans love us. We carry their groceries, clothes and junk. At the sea. You guys float and swirl, killing my fish and dirtying my world. Hey, what's this floating thing? It looks tasty. I'm choking. I can't breathe. Oh no! All our friends are dying. We keep eating this plastic thinking it's fun. Why do humans throw it in our home? I lost all my friends, turtles, dolphins and seabirds too. All because of this plastics too. Keep it clean for you and me. Say no to plastic. Carry your own bag. Wow, what a beautiful beach. Let's play. Okay. Whoa, I am so tired. Okay, come on, let's relax. And where do I throw all this garbage? I don't like this garbage to keep in my bag. Then let us throw it on the floor. Yes, throw more of us. We will rule the sea. Hey, stop that. Because of your plastic, my nets are filled with waste instead of fish. My livelihood is gone and the sea is dying. Don't throw plastic in the sea. Keep it clean for you and me. Say no to plastic. Carry your own bag. It's time to stop this deadly drag. We never thought our trash could harm anyone. From now on, we will use cloth bags and keep the beaches clean. Oh no, maybe it's time for us to go. We've done too much harm. Goodbye. Finally, I can breathe again. Thank you, my human friends, for giving me hope. Don't throw plastics in the sea. Keep it clean for you and me. Say no to plastics. Carry your own bag. It's time to stop this deadly